Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík Julai 2018, añí Nur Fattaror Killa. Ónorare Rohingya MCN or hóbor funaiyum, ziyánot mazé Rohingyallai behétor bála sóic. Mumikká anewala thaimore kissú kéyal goríyoré zudi fikir gorí, bekkín ek motot foóñsi faridde óile Rohingyar faida, Rohingya faidabondi añárgán no, zar zargán tete fikir gorí, guñça koum ek feletot zudi ek platformot foóñsi fariyum né. Allaye rahámot goijjé dé añára, Allar rahámotor bútore aijjó así, alhamdulillah, alhamdulillah, bekkúnore rahámot gorók. Tóile añára fariyum né náki? Añára endilla areggúa sistem óibo na, añárattú honó yíanoré gom gorí buzáiyum. Báiyain ókkol, kéyal goró, añára bicí dai duñriyóre, bicí señsa hái, duk fai, zana zulum hái, uwaiccá fiçi táki, woton sári, górbari furat di, duniyar zeto dóilla muckilat ókkolótti aiyóre añára Bangladecót ekkán zagat mazé aiyóre óizi gái. Zaá así, kissú kissú manúic zaá así, dine dec sóoi gorí táikke, Allataala becók hefazotot rakók, Allar amanotot mazé taráre rakók. Ya Allah, tui tará beggúnoré decór bútore asé dinoré rahámot gor, beimanunoré hedayot gor. Yíane bicí behétor. Añára ziín ehón aiccí, decótti félai bidecót mazé aiccí, kissú maincór hórat zokát háir. Ya foicá asé, foicá nái, gorif accílam, gorif nái. Iín añáráre kissú maincé hórat zokát der, World Bank ottí hórat der. Tóile oinno oinno dec ola ókkole bankottí hórat der, kafer mullukottí kafer ókkole hórat der. Añára iín tuwai feñçai hái. Fuzi aindóre hábair. Adá fiçe hái farir, gom kamel feçe hái farir. Allaye rizik hábar. Alhamdulillah. Ehón yián añára duk goríyoré bicí dukkór sáñte decótti dec eri diyóre e decót foóñici di. Bicí dukkór sáñte. Dilot mazé hoduggún perecani loiyóre, kiyé átot, kiyé théngot, kiyé keñlot fuain, ek gala ek gala fanit añsuri, sinat mazé fuain, fuaindór uore fuain, maar uore fuain. Engori engori añára decótti pordecót mazé aiccí, diyan sáarallai, sáara loiyí, sáara faiyí. Bangladecór becók bicí cúkuriya. Bangladecór bicí cúkuriya, añára sáara faiyí behétor. Toh sáara faiyí de híanoré, ar pordecór duniyai wagaira ókkolor duñra duniyai thíyar modot faidde yíanoré. Ar Ruáingga bái beradar ókkole ze ziyántu sáñt di faredde sáñt yíanoré. Iín tinnán sairgán Allar rahámotoré, iín tinnán sairgán iínoré bekkúnoré dola goríyoré. Añára ekkán honókkán kessú ziyánot mazé añáráttu faida óibo de, héndilla ekkán sistem goillé gom óit fare falla. Yián bicí sóoc gorón sa. Kiyólla añára bicí duk goríyoré, añára bicí duk goríyoré dol óiyi de. Bicí duk óile bicí duk. Kissú mari, kissú mori, kissú basiyóre, iñót aiyóre dol óiyi de. Ar endilla dol óiyum de, héndilla arekkán zaga no táibo. Endilla gesa gesa óiyum de, héndilla arekkán zaga no táibo. Hom óibo zaga iín. Endilla ódot mazé dola doilla óiyi de, ekzonoré dhak maille 12 zone 15,000 maincé ek dhakor mazé de asé, 3, 4, 5,000 maincé uggúa dhak maille fúnidde. Héndilla wokto ar uggúa no óibo. Kiyólla Arkanor matá de, matá, matá de, matá zattót mazé añára fori zaiyum boi. Ekzon ek matá, matá zattót ói zaiyum boi, tóile añára dhak maincé no fúne de ottót mazé akéri foijjonto añárálla ki ói zaiboi de, tulatuli, andang boni zaiboi goi, zulabara boni zaiboi goi. Fattirkillar zulabara hoó de yián, tulatuli hoó de yián, ekí dhoilla goijjé de eçé. Tóile andang hoó de iíne, andangor mazé de cúdduri haitté de. Eçé cúdduriyóre hoózon haçiyóre argún edi félaiye, ar bad baki duni fara ma fula félaiye, 2012 mazé de asé. Oçó fura félaiye. 2017 aiyóre eçé fura félaiye. Tóile kiyór dhak kiyé no fúni. Zar zar foran tete basaiyé. Basaiyóre ziyót aiccí. Iyót mazé zudi añára ekzonor dhak ekzone fúni de ottót, ekzonoré dhak maille 500 maincé fúni de, héndilla guzara ódde thaim íbar mazé zudi añára furan dhak guzoijjí de ottót no fúne de, héndilla situeconot abbar foriyum boi, duniyair ola ókkole Mok loi miliyóre báfer. Héndilla woktót abbar foóñsim boi. Héçe noó foóñsite añára zodi kissú lof fai, kissú Allar gabi modot ókkol añárar hañsé foóñser gai de híinoré hásel goríyoré añára kissú gorí farir de, woktót añára nogorír de óile fítina añára duré fori zaiyum boi falla. Góror dorozat aiyóre duc mariyóre zodi rahámot, Allar rahámot fozorot azan dile nuáz foitto nouçé de, zibáye nuáz foitto nouçé, hítar ó góror dorozat aiyóre firistaye dhak mare bóle, borkot loiba né, sóab loiba né, musibotoré duré goríba né, aram loiba né, nuáz foitto uçó, ín magiyóre loiya, en hoói hoóiyóre doroza, doroza, doroza Allaye hoói nofaré fán. Hone ki añár dorozat no aiyé, en hoói nofaré fán, fottí dorozar mazé bóle firista ókkol di feçá de. Toi zettór mazé lot nofa, manúic doroza nokúle, manúic gúm zai táke, tóile firista ókkole híin hoçé félai de, faárot, doriyat, wagaira wagairat mazé félai diyóre, firista ókkole híin eçe félai di. Toi manúic neçattú uçíle de eçé górot kiccú nái, tuñí kessú accíl de ottót, feri accíl de ottót loi no rakó. Eé, faní uddá feri aiyé de ottót loi ra fore, loi no rakó. Toi ehón tuáñtte háli handok gorí tuo goi ya. Hóde zo goi lo doriyat, 7 dinolla. Kiyá tuáñtte doroza baijja aiyé de ottót no uçó de tolla. Hóde zo goi lo faárot, ek din dui dinolla. Doroza baijja aiyé de ottót no uçó de tolla. Toi yaiyo, Allar rahámotor doroza baijjar de ottót mazé. Añára ek dhak maille 400-500, 1000 maincé fúnir de ottót mazé. Toi Allar rahámotor ottót zodi añára aijjó udda zodi añára doroza kúliyóre zodi rahámot golai no loidde óile, añárattú honó abbaró Arkanor e matá de e matá foriyum de ottót mazé tulatulir karbar, mesal boni boni honó, endilla wokto abbar aiyér ni. Kiyólla en hoilé, só, zibá niki MOU sai cúk goijjé, bout hortal edde miçá ettal gorí sailé, ki detail ot tuwai no failé, huni kiyóre detail no dilo, duniyai karwai karte rahe, idhar bhi karwai chalte rahe. Duniyai karwai karte rahe, idhar bhi karwai chalte rahe, idhar karwai gorát asé né nai só, aijja Busidongot aiccé gotá hailla, yó aijja yó, ítara háñttua komiti goijjé, eçe háñt fartir manúic Bormar asé, dui fartir baáror, háñt farti, fañs farti Bormar. Hé fañs fartir Bormar, tóile háñt farti óiye, háñt fartiye háñt komiti goijjé. Háñt komiti goijjé, háñt komiti gorí háñt dhoilla gorí ore de asé koumoré bóle ba Rohingya koumoré keéngorí loi zaibó, héen hoiyóre Daktor Tura, Ong Turattú né Mong Surattú fusár goilló de, RFA riportare ziyán kilip háñçer, hé WhatsApp or mazé, RFA news, yíanor mazé íte telifón gorí fusár goilló de zimmadaroré, Bangladecótti manúic aibó de híinoré, híinollá, híinoré de asé nationality wagaira wagaira, híinollá ki báippo, hítara solasol táka bakallá ki báippo, hóde aññí yían ehón kiliyar gorí hoói no farir, filhál decót asé de híinoré kuñsai asai ki zibor de yían zani di, añár torfótti. Híte uán zettót hoói no farer, tóile híte goré de ki decót asé de híin, UNHCR aiccé hoilé, UNDP r manúic aiccé hoilé, ekkán gorí ore bórca mikká ói ore muráttu turáttu aiyóre muúnti aiyúa. Te eçe fulic deké, fulice de asé ót goré, hongorot honnú asíl de yían ót gorí ore, hítara abar bañdíbo. Toi baáror gínor hotá tinguli maro. Mane, toi decór bútoror gínoré bañdíbolla fítino kucíc. MOU sai cúk goijjé de yían zodi ítara MOU ziyán habos goijjé, UNHCR, UNDP, Bormar hókumot loi, tará yían Arkanor mazé zari goijjé, yíanor mazé karwai gorér. Lekin Ruáingaré ki dibo hoiyé de, Ruáingaré ki nationality dibo de, Ruáingaré ki no dibo de né? Kiyólla? Hono hono decór mazé só, manúic dáito goi hoó no foribó. Bout bout dec endilla asé, manúic zogói decót mazé hoó no foribó. Kiyólla? Karun bon gorí dile, fanir lain bon gorí dile, gesor lain bon gorí dile, fiçing, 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 fiçing manúic moi zaibi. Gónta, 2 gónta, 3 gónta, 5 gónta, 10 gónta bútore manúic gorór gorór moi zaibi. Endilla asé. Toi ab yar bade kiyal goró na tuñí? Héndilla zodi eçé yó, ze zagar mazé Ruáingga asé, walor modot loiyóre, uite 400, uite 200, ite 300, hénguri hénguri thiañ di diyóre, wal benge 300 der, uite 500 der, ite 1000 der, ite 200 der, hénguri hénguri thiañ di diyóre, modot lager, modot lager hoi guzuri guzuriyóre. Thiañ hín bon óile mottor tuáñra zongói nonne ze zikká asé ikká. Añára zongói nonne ze zikká asé ikká. Táile thiañ hín bon no óite. Thiañ hín ar táite. Añára hono eçé hailla háibolla kissú dhola gorí diyé né asé né hono? Kiyólla nái de, itattú de zindi bosór no táke. Zattú nái, itattú nái, itattú melat óite gele lot no fa. Tóile kissú hono hailla háibolla dhola gorí faijjí né hono asé né? Ar hailla zodi ítara no der dóile añára eddin hána, dui din no der, 10 din no der dóile añáralla hono sistem asé né? Kiyólla duniyai tuáñra nozaibá, Bormát nozaiyúm, MOU saicó goijjé de, añáráre clear cut zudi nodeháile, en hoilé mottá señ saitó saibó. Señ saitó sailé tuáñrattú hánar zorurot óibo. Kissúye de asé, matá goná 20,000 thiyar dóre faiba, aiyó en hoilé mottor yá uggúa zaibói de hodún manúic neeli zaibói. Borma hókumotor ze manúic asé, ín ossára neeli zaibói otometik. Yá uggúa ikká neeli gelgói. Ar kissú manúic nozaiyúm hoibó de, ítararé racén nodibó. Racén nodile taráttu háibolla zu tela aibó. Koumor faida bondi zará táibo, tará nozaiyúm en hoibó, koumor faidalla. Toi nozaiyúm añára, endila óile, en hoilé mottor, racén bon goillé tuáñra háibar honó bebosta ónne. Kiyólla tuáñraré nodiyóre duñrai dito saibó de, kintu nodile tuáñra hoó de yián fúniba zaibagói. Te behétor bekkúnore asmaiyóre mumikká soó, lekin hórtal edde miçátal, thúng insáfe Londonor mazé hórtal goijjé, MOU saicó goijjé de yián zanibálla bóliyóre, lekin dulor bari, edde thoinor bari forók óiye, gura koumtiyar bari, besara ezzone dui, tinnó sairgó manúic loi yían mazé hañsat tíaiyóre, bout baijja uijja sail, mogor híanor duara asór óiye, lekin zettór uá foittó héttor no, toi kémoto hunikiye héen goríyore yían muckila nogoríbo de héndila doóñr, doóñr zoruri ciz buliyóre nobuzíyore yíano de asé héttor goríyore, de asé añárar gine tulí nodóre. Toi yían hoilé hé hísabe yían mozin bekkún amol héndila óki óile óki ói nofaré né. Yían ítara kobul goríbo de héndila óki ói nofaré né. Baki behétor zodi se yían mozin amol noódde óile ehón ítara karwai goréra, duniyai uddari fiddiyóre, Ruáingaré udda fiddiyóre, lekin bor biccác nái. Cis yían tole félai ziyán raikké, yían bor biccác nái. Ruáingar neseniti edde, Ruáingar amanoti mumikká zaiyóre saport óibo de yían aró kucíc gorón, Ruáingattú bicí zorurot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.